Shalom. Salama' melambi', salama' allo Minggu lako kita sola nasang. Penekanan Warta Jemaat Rantepao sepanjang Minggu tanggal 5 Maret 2023 sampai dengan Sabtu 11 Maret 2023 yang akan kita lalui bersama ke depan, yaitu yang pertama pada poin yang kelima, kebaktian rumah tangga. Ibadah rumah tangga sepanjang minggu ke depan menggunakan nyanyian Mazmur dan Rohani. Pada poin yang kedelapan, pada informasi keuangan ada tertulis persembahan natura dari keluarga almarhum Frederick Pairi atau Nenek Rono untuk kas kelompok, di situ tertulis kelompok 1, yang sebenarnya kelompok 7 dan kas Jemaat Rantepao. Selanjutnya pada poin yang ke-20, berita Jemaat Rantepao. Yang pertama, perubahan jam kebaktian di gedung Gereja Toraja Jemaat Rantepao sebagai berikut. Kebaktian jam 6, jam 9 pagi, dan jam 16 atau jam 4 sore tetap dilaksanakan. Kebaktian jam 18 sore atau pukul 16, pukul 6 sore diundur menjadi pukul 18.30 sore. Kebaktian jam 11 siang ditiadakan. Penggunaan bahasa Toraja digunakan setiap bulan. Minggu pertama dalam ibadah hari Minggu jam 6 dan jam 9 pagi. Dalam rangka peringatan 110 tahun Injil masuk Toraja, maka akan dilaksanakan baptisan kudus tanggal 12 Maret 2023. Sehubungan dengan itu, bila ada anak anggota jemaat yang ingin dibaptis, silahkan mendaftar di kantor gereja. Baptisan kudus pada hari Minggu, 12 Maret 2023 pukul 9 Waktu Indonesia Tengah, dan akan disiapkan surat baptisan kudus. Peringatan 110 tahun Injil masuk Toraja oleh BPS Gereja Toraja. Yang sudah mendaftar yaitu, satu, Saudara Ryan Uken, anak dari Bapak Cornelius Riantope dan Ibu Yeyen Kamisi. Yang kedua, anak Sankara Arkama Dean Karangan, anak dari Bapak Adiasa Rombe Karangan dan Ibu Gracia Tandugan. Ketiga, Saudara Immanuelo Salino Palulu, anak dari Bapak Afid Gustian Tulak Paseru dan Ibu Libersin Bareallo. Pada poin yang ke-21, Komisi Ibadah Liturgi dan Musik Gerejawi. Disampaikan kepada warga jemaat Rantepao bahwa sesuai permintaan warga jemaat untuk pelayanan pemberkatan perkawinan kepada Saudari Jessica Meliana Salo, anak dari Bapak Aris dan Ibu Rosalina Salo, dengan Saudara Ryan Uken, anak dari Bapak Cornelius Riantope dan Ibu Yeyen Kamisi, akan dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 19 Maret 2023, pukul 11 Waktu Indonesia Tengah, di Gedung Gereja Toraja Jemaat Rantepao. Majelis bertugas kelompok pelayanan 1, mohon dukungan doa warga jemaat Rantepao. Pada poin yang ke-23, berita dukacita. Telah meninggal dunia Bapak Frans Duma Makamban, orang tua dari Ibu Agustina Makamban atau mertua dari Bapak Samuel Paseru, anggota Jemaat Rantepao kelompok pelayanan 3. Pada hari Rabu, tanggal 1 Maret 2023 di rumah kediaman Limbong Gallung, Pangala Utara. Segenap majelis gereja dan anggota Gereja Toraja Jemaat Rantepao menyatakan rasa dukacita yang mendalam atas meninggalnya almarhum Frans Duma Makamban. Tuhan menghibur segenap keluarga yang ditinggalkan. Amin. Pada poin yang ke-24, pundi khusus atau pundi keempat. Pundi khusus atau pundi keempat pada hari ini diperuntukkan kepada panitia 110 tahun Injil Masuk Toraja yang akan berlangsung dari tanggal 9 sampai tanggal 18 Maret 2023 yang akan dipusatkan di Rantepao dan Makale. Atas perhatian dan partisipasi warga jemaat Rantepao diucapkan terima kasih. Poin selanjutnya, poin yang ke-25, peneguhan sidi. Pelayanan peneguhan sidi kepada Saudari Jessica Meliana Salo dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 19 Maret 2023 pada pukul 11 Waktu Indonesia Tengah di Gedung Gereja Toraja Jemaat Rantepao. Mohon dukungan doa warga jemaat. Warta, penekanan warta yang selanjutnya yaitu berdasarkan keputusan sidang Majelis Gereja Toraja Jemaat Rantepao tanggal 25 Januari 2023 dan rapat pimpinan Majelis Gereja pada hari Kamis tanggal 26 Januari 2023 memutuskan untuk menerima tenaga pemberdayaan khusus bidang pelayanan di tengah-tengah jemaat Rantepao. Kepada tenaga magang yang dimaksud, silakan maju ke depan. Saudari Mary Saratu, S.Th. Saudari Jeniarti J. Sanda, S.Teol. Saudara Rawi Elvis, S.Th. Saudara Ted Hart Utoyo Tandiappang, S.Teol. Saudara Teni, S.Teol. Saudari Mima Lilianti, S.Th. Saudari Lian Membalik Betoni, S.Th. Iya, disampaikan kepada jemaat, warga jemaat Rantepao bahwa inilah anak-anak kita yang akan melayani sebagai tenaga magang di jemaat Rantepao. Terima kasih, silakan duduk. Demikian penekanan warta jemaat kita pada pagi hari ini. Selamat beribadah. Shalom. Kombongan masallo'na Puang. Salama' melambi', salama' allo Minggu lako kita sola nasang. Maikomi ta parapa'i tu penaanta, la dini menomba umpudi sia umpakala'bi' Puang lan te allo Minggu totemo. Allo iate, mentamaki' Minggu ma'penduan, unnannunganni pa'kamaseanNa Puang lako kita, tu mangka umpasalama'ki' lan Yesu Kristus, ullendui kamaparrisan, kamatean, na kamalimbangunanNa. Lan unnannungan pa'kamaseanNa Puang Matua, tu umpasalama'ki' taunNa, tatontong bantang lan kapatonganan lako Kristus, lan te pa'nannunganta kapatonganan tu diba'rui. Maikomi kombongan masallo'na Puang, tapatu'tunni lako Puang tu mintu' tangnga' sia penaanta, tu umpasipulungki' lan kamenomban umpudi umpangke'i tu sanganNa, ullendui pa'pudian, Rangimi Yesu metamba. Tabendan sola nasang. Iatu kamenombanta dadi lan sanganNa Puang Matua Ambe', na Puang Yesu sia panganta'Na Puang Penaa Masallo'. Salama' lako kamu sola nasang, pa'kamasena Puang tontong urrondongkomi. La umbasaki' pa'pudian, lan mai Pa'pudian 121, angka 1 sae lako angka ma'pengkaruanna. Pa'pudian 121, angka 1 sae lako angka ma'pengkarua, la dibasa sisonda muane sia baine. To pasareonganna to Israel. Kubangunan tu matangku untingara mintu' buntu. Baine, umbara la nanii bu'tu pa'tunduangku? Iatu pa'tunduanku bu'tu lu dio mai Puang. Tu umpadadi langi' sola lino. Tang naeloran Puang lentekmu la tilende'. Sia tae' natikaru'du tu to pasareongammu. Manassa iatu to pasareonganna to Israel. Inang tae' anna tikaru'du ba'tu leppeng. Puangmo tu to pasareonganmu. Sia Puang duka tu dio kananmu unnonganniko. Tae' anna la umpatumbako allo ke allona. Ba'tu bulan ke bonginna. Puang la urrinding pala'ko dio mai kamasolangan. Pissanmi to, la Ia unrinding pala'i tu deatammu. Puang la urrinding pala'ko lan torro ke'de'mu. Randuk totemo landa' sae lakona. Amin. Amin. Kombongan masallo'na Puang Matua, tapada-pada urrangi sia ungkanappa'i inde kadanna Puang, tu mendadi garonto'na parenta, la tontong la tapentoe manda' lan te katuoanta. Nakua tu kadanna Puang Matua, moi angku ma'kada susitu pa'kamase dio mai ma'rupa-rupa basa tolino sia malaeka'. Apa ke tae' kuampui pa'kaboro', manassa susimo to bombongan ma'mungmung, sia susi giring-giring magurissing. Sia moi angku appa' pa'kamase ma'nubua', sia unnissan mintu' membuninna, sia mintu' kapaissanan, sia moi angku ampui kapatonganan tae' sayuanna, naurunganni ma'dinna umpalengka buntu. Apa ke tae' kuampui pa'kaboro', manassa moi misa' tae' patungku. Sia moi angku pa'kamasean mintu' iananku, kupapantanni tu to kalala, sia moi angku sorong kaleku ditunu, apa tae' angku ampui pa'kaboro', manassa moi misa' tae' gai'na lako kaleku. Amin. Iake talannung mandalanni inde parentana Puang lan te katuoan, takilalai sia tatiro sule kumua pembuda-budaki' tang umpogau'i tu diona situru' parentana Puang. Tontongki' untengke kalo'i lan te katuoanta. Iamoto susi misa' torro to ma'patongan, maikomi tatuara' rampo unnakui tu mintu' dosa sia kasalan tu nenne' tapogau' lan te katuoanta. Anta ma'kada susite kumua, inang manassa lan kalingkanna katuoan. Tae' tu membuni dio pentirona Puang. Tenmi to lan mintu' pa'tangngaran kadake lako padanta tolino. Buangan kada tu umpa'dikki padanta tolino. Sia mintu' penggauran tang situru' lalan pa'poraianna Puang. Iamoto, maikomi tatontong umba'rui tu katuoanta lan kamadosanta, tapenassanni umpalaku kagarrisan dio mai Puang. O Puang, kamasekan sia pagarri'kan, miba'rui tu penaangki. Lako kamu tu lan kapentuarasan mengaku dosa, dipamanassa sule tu kareba kamasokananna Puang Matua, nakua, maupa' tu mintu' to dipa'dei kakadakeanna sia disamboai kasalanna. Maupa' tu to tang la narekenmo Puang kasalanna. Amin. Kombongan masallo'na Puang, la ussorongki' penomba, tanda kurrean sumanga'ta lako Puang. Taperangi tu kada umpatu penomba, lan mai Pa'pudian 30, angka ma'pellima. Pakendekanni pa'pudian tu Puang, e mintu' tu to nala mase, sia pudi tu sanga madatunna. Apara gai'na kamenomban. Apara gai'na kamenomban lu lako Puang. Ke tae'i ammu tukku mengkaio. Apara gai'na kamenomban lu lako Puang. Ke tae'i kalantukan penaanta. Kamenombanta iamo dadi pemala'ta. Kamenombanta ukamase Tomatuangku sia siulu' sola nasang kombongan sallo'na Puang, den te pemala'na kombongan inde Rantepao, dipasituka' seng la dipake umbangunni tu gedung pelayanan tu marassanmo la dikarang. Manuk te sola barra', pa iatu la dipopesseng dolo iate manuk. Iya, 50.000 pissan. 50.000 penduan. 500 pissan. 500 penduan. Pira? 1 juta pissan. 1 juta penduan. 1 juta pentallun. La kupainde bangmo dolo te, dakopa ta alai ke la suleki'. Denpa misa' barra', barra' rarang ade te. Barra' borrong ke kami domai. Iyo. Pira? 1 juta pissan. 1 juta penduan. 1 juta pentallun. Lu kurre sumanga', nene' Ata, mama Ata raka. Sia tomatuangku jomai boko' nina. Den upa' napassakke po tu pemala'ta na tontong la dipakala'bi' tu sanganna lan allo katuoanta. Puang tontong passakkeki'. Kurre sumanga'. Maikomi ta massambayang. Ambe'ki Puang Matua dao suruga. Makurre sumanga'kan belanna tontong bangkanni mirondong lan katuoangki. Makurre sumanga'kanni Puang belanna tontongkan mikamasei. Anna iatu katuoangki sama reke'-reke'na lako kalemi. Anna iamoto na iatu pa'kurre sumanga'ki kisorongan lako kalemi te melambi'. Marannukan Puang la umpassakkei te mintu' persembahan tu kibaa. Tae' na diona sangangki sangadinna sangammu kamu tau la tontong dipudi sia dipakala'bi'. Rondongkanni Puang na iatu pa'kamasemi lako kaleki. Tontong bang la kipake situru' pa'kamaseammi. Ammi rondongkanni umba la kikua situru' pa'poraiammi. Ke denni tu pa'kamase tontong bang mipalempan lako kaleki simisa'-misa'ki. Iamote tu pa'kurre sumanga'ki Puang. Tarimakanni, tarimai te persembahanki. Sangammi tontong kipudi sia kipakala'bi'. Lan sanganna Puangki Puang Yesu ki massambayang. Amin. Kombonganna Puang, umpasakka'ki kaleta sia penaanta, sia umpasakka'ki kadanna Puang tu mendadi penggarontosan lan te kasipulungan kamenomban. Pira-pirapa tu pa'basan tu la tabasa sia la tarangi. Lan mai Kadadian pasala' 12, angka 1 sae lako angka ma'penna'pa bagian A. Na lan mai sura'na Rasulu Paulus lako to Roma pasala' 4, angka 1 sae lako angka ma'pellima, na angka 13 sae lako angka 17. Na lan mai Kareba Kaparannuan natonnoranni Yohanes pasala' 3, angka 1 sae lako angka ma'pe-17. Ke sakka'mi tu kadanna Puang Matua, la tabasa sia la tanannung, maikomi ta palaku pa'tunduan lan kapassambayangan, ta massambayang. Sipatu sielle'kan, o Puang, tontong ma'kurre sumanga' sia ma'pole paraya mati' kalemi. Belanna tontong kikanappa'i, o Puang, kumua ke ma'din siapakanni ma'dioren lan te melambi' totemo, mintu'na belanna panganta'mi sia pa'tunduammi lako kami. Ke ma'din siapakanni mipasipulung, o Puang, kumua inang tontongkanni mikamasei. Tontongkanni mianta' lan lu mintu' sara' pengkarangan tu pantan-pantan mangka mipapatonkanni. Iamoto Puang, te allo mangka mipamarimbangan lako kami mintu' torro to ma'patongan lan te kuli'na padang. Allo kini pada-pada tontong umpasiumpu' kaleki mati' kalemi, o Puang, sia umpasiumpu' kaleki sisola padangki torro tolino lan te kasipulungan. La iatu ma'diorenna lan te inan, o Puang, la iatu toyanganna lan mai te inan, umba-umbani lan te kuli'na padang, tu ma'din duka turu' lan te kamenomban attu totemo. Kini pada-pada rampo umpakendek pa'pudi-pudian sia kurre sumanga' diona mintu' kamasokanammi. O Puang, lan te kasipulungangki, sakka' te kadammi dio tingayoki. Sakka' taummi, o Puang, la ma'perangi sia la unnannungi. Passakkekan, o Puang, bengkan kakinaan, la taummi te mipopake, o Puang, la taummi tu ma'peranginna. Nia te kadammi ma'din la diambo' a'gan banne malapu', na tuo melo lan mata pa'inaangki, tontong la kipentoi melo, sia tontong la kitoi manda' ullingkanni te katuoan mikamaseankanni. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, kirampo massambayang mati' kalemi. Amin. Kombongan sallo'na Puang, iatu bunga'na pa'basanta, Kadadian 12, aya' 1 sae lako aya' 4, iana lan Alkitab bahasa Indonesia, Kejadian 12 ayat 1 sampai dengan ayat yang ke-4a. Abram napilei langsa' Puang Matua. Ma'kadami tu Puang lako Abram nakua, Tassu'ko lan mai tondokmu, sia lan mai pa'rapuanmu, sia lan mai banuanna ambe'mu, ammu male lako tondok tu la kupakitangko dako'. Angku popendadiko misa' bangsa kapua, sia angku parongko'ko, angku paleleanni tu sanganmu. La dadiko misa' karongkosan. La kuparongko' minda-minda tu umpassakkeko, sia la kutampakki ropu minda-minda tu ullangdoko. Lan duka kalemu nanii mintu' suku lan te lino unnappa' karongkosan. Ke'de'mi tu Abram susi kadanna Puang lako kalena. Sia ia duka tu Lot male sola. Iatonna ke'de' dio mai tana Haran tu Abram, 75 taun dadinna. Pada malambe'na to tu pa'basanta. Amin. Pa'basan ma'penduan diala dio mai Roma pasala 4 aya' 1 sae lako 5, na aya' 13 sae lako 17. Apara la takua? Naposenderaka Puang Matua diona a'gan kale tolino tu Abraham ambe'ta? Belanna iake dibilang maloloi tu Abraham diona penggauranna, den sia kadisattuanna, apa tang dio olona Puang Matua. Belanna apara nakua tu Sura' Madatu? Iatu Abraham umpatongan Puang Matua, iamo disanga napomalolo to. Iatu to mengkarang den sarona, tangia disanga pa'kamasean, sangadinna sonda ra'ta'na. Apa iatu to tang mengkarang, sangadinna umpatongan tu to umbilang malolo to tang mekaaluk, iamo umpomalolo kapatongananna. Belanna tangia tete dio Sukaran Aluk anna rampoi pangallu' tu Abraham ba'tu tarukna, kumua ia umpomana'i te lino, sangadinna tete dio kamaloloanna kapatongananna. Belanna iake to umposande Sukaran Aluk umpomana'i to manassa torro sala tu kapatonganan sia diputtai tu pangallu'. Belanna iatu napabu'tu sukaran aluk, iamotu kasengkean, apa umba-umba tu tang nanii sukaran aluk, inde to tae' duka kauntengkaian sukaran aluk. Iamoto namenggaronto' dio kapatonganan tu mana' iato anna siolanan pa'kamasean, sia anna matontongan tu pangallu' lako mintu' tarukna, tangia manna to umposande'na sukaran aluk, sangadinna ia duka tu umposande'na kapatonganan susi Abraham, tu tapoambe' sola nasang. Susitu disura' kumua, Kupabendanmoko napoambe' buda bangsa dio olona tu Puang napatongan Abraham, iamotu Puang umpatuo to mate sia untambai manna apa tae' anna denmo. Hosiana. Hosiana, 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 Hosiana. Hosiana, Hosiana. Ta peranginde sura' Kareba Kaparannuan natonnoranni Yohanes pasala' 3, angka 1 sae lako angka 17. Kasipa'uleleanna Nikodemus na Puang Yesu. Denmi misa' to Farisi, disanga Nikodemus, pangulu to Yahudi. Sae bongi lako Yesu, nakua lako, "O Rabi, kiissan kumua kamumo misa' guru lu dio mai Puang Matua. Belanna tae' ia misa' tau ma'din umpogau'i tu tanda kalle-kallean susitu mipogau', ke tae'i narondongi Puang Matua." Mebalimi tu Yesu nakua ungkuanni, "Tonganna tongan kukua mati', iake tae'i nadidenan pole' tu tau, tae' nabelai untiro parentana Puang Matua." Nakuami Nikodemus lako, "Umbara la dikua undedenni tu tau, ke matuami? Ma'dinraka la tama pa'tambukanna indo'na, anna didenan pole'?" Nakuami Yesu mebali, "Tonganna tongan kukua mati', iake tae'i nadidenan pole' didadian dio mai uai sia Penaa tu tau, tae' nama'din tama parentana Puang Matua. Iatu nadideanna kale, kale bangsiami. Iatu nadideanna Penaa, penaa bangsiami. Da mimangnga, belanna kukua mati' kumua, sipatukomi didadian pole'. Iatu angin umba-umba ia nanii mangiri' tu naporainna. Namirangi sia tu mongngo'na, apa tae' miissanni umba nanii sae sia umba naola. Temoto tu mintu'na to dadi lu dio mai tu Penaa." Mebalimi Nikodemus nakua lako, "Umba nakua la dadi tu iannate?" Mebalimi Yesu lako nakua, "Kamu para tu gurunna to Israel, na tae' miissanni te iannate? Tonganna tongan kukua mati', kipokada tu kiissanna, sia kikatottongi tu kitirona, apa tae' mitarimai tu kikatottonginna. Iake kupokadammokomi tu lanna te lino na tae' mipatonganni, ma'apai ammi la umpatonganni ke kupokadangkomi tu daona suruga. Moi misa' tau tae' kendek langngan suruga, sangadi iatu mangkanna songlo' dao mai suruga, iamotu Anak rampan dilino. Susi Musa mangka umpakendekki tula' dio padang pangallaran, susi dukamoto tu Anak rampan dilino sipatu la dipakendek, dikua anna minda-minda umpatonganni ungkabu'tui katuoan tontong sae lakona. Belanna temmoto tu Puang Matua ungkamasei tu issinna te lino, naurunganni umpa'kamaseanni tu Anak tungga'na, kumua anna minda-minda umpatonganni tae' nala sanggang, sangadinna ungkabu'tui katuoan sae lakona. Belanna iari nasuai Puang Matua tu Anak tama te lino, tae' kumua napa'pekunganni tu lino, sangadinna kumua anna karimmanni te lino. Amin, kadanna Puang Matua. Salama' sitammu mali' lako kita mintu' kombongan. Umba nakua kareba? Kareba melo le. Tu to tontong natuntun Puang Matua lan te kalingkan katuoan, sia belanna passakkena pa'kamaseanna, iamoto tatontong sipatu nenne' ma'kurre sumanga' sia ma'pole paraya, tu diona mintu' panganta'na Puang lako kaleta. Ia dukamoto, ke tama'din siapa ma'diorin lan te melambi' totemo, napasitammu mali' Puang lan te kamenomban kasipulungan, iamo tontong tanii parannu sia tontong ma'kurre sumanga' lan Puang. Pira-pira pa'basan tu mangka tabasa lan te melambi' totemo, la dipopenggaronto' lan misa' pa'nannungan tu nakua, kapatonganan tu diba'rui. Kapatonganan tu diba'rui, iman yang dibarui. Kusanga kita mintu' tu ma'dioren lan te melambi' totemo, to ma'patongan nasangki' le. Amin. Yo. Tantu tae' tama'dioren, ke tae' naden ma'patongan. Mendadi pekutana kumua, apa tonganra tu diona kapatonganan, ba'tu umbara susi tu diona disanga kapatonganan? Ma'apari nadenra tu ma'patongan? Ianna dipattanuanni tu kapatonganan, ianna diterjemahkan malolo, takua tu masussa-sussa diterjemahkan. Kapatonganan ya, kapatonganan. Sisala ki lan bahasa Indonesia, dipokada dikua iman. Ya, bisa dipattanuanni dikua iman, berarti percaya, yakin. Nah, percaya na kapatonganan bangsia. Iman diterjemahkan kapatonganan bangsia. Ianna tapemarangi lan sura' Ibrani pasala 11, angka 1, Dikua umpokadai kumua iatu kapatonganan iamo tanda tasikna kumua taampui tu mintu' apa dirannuan sia tanda sa'binna apa tang kikitanan. Kapatonganan iamo tanda tasikna kumua taampui tu mintu' apa dirannuan sia tanda sa'binna apa tang kakitanan. Iamo te tu misa' kapatonganan senga' na senga' ke diona misa' a'gan ba'tu misa' apa. Ianna den tu apa napokada tau, ma'din dikua kumua, ianna denmo membutti tatiro, dipatonganmo to. Ya, iamo nakua biasa ulelean kumua, butti ri tu ma'pamanassa. Apa iana siumpu'na tu diona kapatonganan lako Puang Matua, umba la takua umbuktikanni, umba la takua ungkanassai. Denmo ki' raka untiro Puang Matua? Tae' pale'. Ya. Apa matumbai na dipatongan? Kutolepa iatu kapatonganan iamo tanda tasikna kumua taampui tu mintu' apa dirannuan sia tanda sa'binna apa tang kakitanan. Abraham iamo digente' ambe'na mintu' torro to ma'patongan. To dibilang malolo, mendadi pa'tuladanan, mendadi sangka' lan te katuoan. Lan angka ma'pengkaroa lan mai sura' Ibrani pasal 11 nakua, bannang dio dukamora kapatonganan anna turu'i Abraham tonna ditambai, naurunganni tassu' male lako misa' inan tu la napoba'gi, nasiosso'i bati'na. Tassu'mi tae' natandai umba naola. Apa tang natiropa umba la denni umpamalei. Umba susi tu inan la nanii male. Ianna den mai lako misa' inan tang ditandaipa, tang ditiropa, nang biasa raungki' tu male. Ya, kita ragu untuk pergi ke suatu tempat yang kita belum tahu seperti apa dan bagaimana keadaan di sana. Apa iate Abraham dikua umpokadai kumua bannang dio dukamora kapatonganan, karena iman Abraham ketika dipanggil oleh Tuhan, natambai Puang Matua na male. Belanna napamanassa kadanna Puang Matua lako kalena kumua, iatu inan la nanii male te Abraham, iamo misa' inan tu napasakka' Puang Matua lako kalena. Ia dukamo lan mai pa'basanta ma'pempissan ina' lan mai sura' Kadadian pasal 12, angka 1 sae lako angka ma'penna'pa'na. Dikua umpokadai nina' kumua, sae tu Puang ma'kada lako kalena Abraham, nakua, tassu'ko lan mai tondokmu, sia lan mai pa'rapommu, lan mai banuanna ambe'mu. Ammu male lako tondok tu la kupakitangko dako'. Ya, mane la dipakitan tu inan la nanii male. More untampe tondokna, untampe rapunna. Dandinna ba'tu pangalluna Puang Matua lako kalena kumua, la kupopendadiko misa' bangsa kapua, angku parongko'ko, angku pakaleleanni tu sanganmu, la dadiko misa' karongkosan. Maleso tu patunna kaditambianna Abraham dite pa'basanta. More untampe tondokna, untampe rapunna. Male lako misa' tondok tu la napatiroanni Puang Matua, mane la napatiroan Puang Matua tu inan la nanii male. Natarima Abraham te kaditambaianna. Dia mau meninggalkan negerinya, meninggalkan zona nyamannya bersama dengan keluarganya. Natampe tu rapunna belanna diona kapatonganan, nakanappa'i kumua iate petambana Puang Matua tu la unnanta'i. Male lako tu inan tu la napatironni Puang Matua. Kumua tae'ra na inan kadake tu la nanii Puang Matua male ussolanni. Apa manassa na dipokada kumua lan misa' tondok la napopendadi misa' bangsa kapua. Iamoto na tontong dipakaleso kumua iate Abraham iamo ambe'na mintu' to ma'patongan. Ia dukamo napemanassa Rasulu Paulus lan mai pa'basanta nina ma'penduan lan mai sura' Roma. Diona kapatongananna Abraham lan patirona to Yahudi susi misa' to ma'din dikanapa'i mendadi pa'tuladanan diona kapatonganan. Kumua ia duka te Abraham to unturu'i tu diona sukaran alukna Puang Matua. Abraham dianggap sebagai pribadi yang sungguh taat akan Taurat Tuhan. Apa natiro Paulus tu diona Abraham kumua misa' to bantang lan kapatonganan sia ma'din tontong umba'rui tu diona kapatongananna. Untiro attu la napatulako kumua ko tae' na ma'angge bangri to tu a'gan la natiro mata kapatongananna. Kumua ganna'mo inde te inan iate, masannangmo manamanmo sisola mintu' rapunna. Apa ullendu'i kapatonganan diona petambana Puang Matua, ma'din natampe te tondokna male. Napatongan nakanapa'i kumua iate inan napaduluanni Puang Matua tae'ra na inan sala ba'tu inan kadake. Iamoto naturu'i tu diona petambana Puang Matua. Na iate misa' kara'tasan tu naala Abraham, belanna tuo diong mai kapatongananna lako Puang Matua, unnappa'i tu diona pangallu' diong mai Puang Matua kumua manassa la mendadi misa' bangsa kapua, sia la mendadi rongko', la mendadi karongkosan lako mintu' tau sia buda tau, termasuk lako kita mintu' terutama ma'patongan lan te attu totemo. Ia dukamo te tu la tatiro, la takanassai lan te pa'basanta diona kapa'uleleanna Puang Yesu sola Nikodemus. Mindannara te Nikodemus? Maleso lan mai pa'basanta ina kumua iate Nikodemus disanga misa' to Farisi, misa' pangulu to Yahudi. Misa' to untoe misa' kaukuran lan kapekalukan. Dia seorang ahli agama terkemuka di tengah masyarakat Yahudi. Melo tu kaukuranna, to diangga', to dipangke. Apa lan unnolai tu mintu' passanan pengkarangan sia diona mintu' tu diona a'gan la naangkaran, unnolai ma'rupa-rupa te mai a'gan sia kara-kara, apa iate Nikodemus, buda tu natangnga', buda tu naanga' pa'inaanna, sia budapa tu la morai naissan natandai. Iamoto matumbai na iate Nikodemus misa' to Farisi, to pangulu to Yahudi, apa matumbai nasae lako Puang Yesu? Dipokada duka nina kumua iate Nikodemus sae bongi lako Yesu. Matumbai nasae bongi? Ya, ke natiro to buda te ma'din nakua, na matumbai te Nikodemus te namale sitammu Puang Yesu te na, ya, to tae' naturu'i tu parentana Puang Yesu sia tae' napatonganni. Belanna to Farisi, ya, ianna dikua umpogau'i tu diona sukaran aluk, tae'mo tu la ussau bangngi. To unturu'i diona Sukaran Aluk. Iamoto ianna den tu untengkai kalo' tu diona Sukaran Aluk, napasala to Farisi, sedangkan Puang Yesus sia anak gurunna napasala. Wah, matumbai mipamaleki tau lan allo katorroan. Matumbai tu mialai tu buanna tau lan pa'lakna na allo katorroan te. Kutolepa kumua matumbai na sae bongi lako Puang Yesu. Sae mekutana kumua, kamumo misa' guru lu dio mai Puang Matua. Natandai Nikodemus mindanna te Puang Yesu. Saba' ianna den tu apa diisen, apa ditandai, ya, bisa ditandai tapi tae' dipatongan. Den tu apa ditandai, tapatonganni ba'tu denpi tu buttina tang mani patonganni. Apa iate diona pekutana tu naparampo Nikodemus lako Puang Yesu, kumua kiissan kamumo tu misa' guru lu dio mai Puang Matua, belanna, ya, tae' misa' to ma'din umpogau'i tu tanda kande-kandean, susitu mupogau' na ke tae' narondongi Puang Matua. Apa nakua Puang Yesu mebali lako Nikodemus, tonganna tongan kukua mati', iake tae' nadidenan pole' tu tau, tae' nabelai untiro parentana Puang. Ke tae' nadidenan pole' tu tau. Berbicara tentang dilahirkan kembali. Mendadi misa' pekutana umpabu'tu pekutana sule lako dio mai Nikodemus. Kumua, umbara dikua undenan pole' tu tau? Ke matoami, ma'dinraka la mentama pa'tabukanna indo'na namane didenan pole' sule? Tangnga kondi'na Nikodemus. Umpapussa pa'tangngaran pa'inaan kumua apa sitonganna tu nasanga Puang Yesu te dikua didenan pole', dilahirkan kembali. Bagaimana mungkin seorang dilahirkan kalau ia sudah tua, dapatkah ia masuk kembali ke dalam rahim ibunya dan dilahirkan kembali? Apa nakua Puang Yesu ma'kada lako Nikodemus? Nakua Yesu untole umpamanassai kumua, tonganna tongan kukua mati', iake tae' nadidenan dio mai uai sia penaa tu tau, tae' nama'din tama parentana Puang Matua. Ma'dinpa mendadi misa' pekutana mandalan dio mai Nikodemus. Apa nasanga te Puang Yesu te, te kada iate? Iamoto nakua Nikodemus pamekutana kumua, umbara dikua sia umba susi tu diona misanganna tongan te? Umpapussak pa'inaan pa'tangngaran dio Nikodemus kumua, inang umba tongan la susinna, umba la nakua dadi te apa iate? Ianna ditiro ba'tu dipemaranga, berusaha te Nikodemus la untandai, la umbungka' tu diona mata pa'inaanna, umba susi tu diona kapatonganan lantuk lako Puang tete dio Yesu Kristus, kumua inang manassa apa tu natandainna kumua iatu diona tanda kale-kalean tu napogau' Puang Yesu inang manassa tae' rang torro sala kumua inang iamo nasua Puang Matua sae tama te lino la umpasalama'i tu lino. Ullendu'i te mai mintu' kuasa, ullendu'i tu diona tanda kale-kalean tu ma'din napogau' senangkaran. Nikodemus tergerak hatinya untuk mencari solusi dan ingin tahu atas berbagai pertanyaan-pertanyaan yang muncul. Apa sih yang dimaksudkan oleh Yesus dengan soal kelahiran kembali? Kumua, napamaleso Puang Yesu. Iake tae' nadidenan dio mai uai sia penaa. Dilahirkan dari air dan Roh, ia tidak dapat masuk ke dalam kerajaan Allah. Suatu pembaruan iman yang Yesus mau nyatakan kepada seorang Nikodemus, kumua umba nakua la umbungka' tu diona mata kapatongananna. ungkanappa'i, ungkanassai kumua inang manassa apa patunna te Puang Yesu sae tama te lino. Sae ulla'bakki' dio mai dosa sia kasalan. Kumua misa' to untoei misa' passanan sae lako Puang Yesu mekutana, untiro malesoi kumua iatu diona kuasa lu dio mai Puang Matua, ullendu'i tuntunan kuasa Penaa Masallo', iamo tontong la umbungka'i tu mata pa'inaanta, la umbarui tu diona kapatongananta, kumua umba tongan la takua tuo sia umba susi tu diona kapatongananta lan Puang Matua. Kumua tae' na apa manna tu ganna'mo tu ditirona lako. Apa umba susi tu diona Puang la umpasalama'i te lino. Iamoto lako kita mintu' to ma'patongan, umbungka'i tu mata pa'inaanta, mata kapatongananta, tae' na angge kumua ganna'mo kumua to ma'patonganki'. Yang penting dikua, aku te to ma'patonganna'i. Buttinna, birisanna' male ma'minggu, male ma'kumpulan sia massambayang. Ia to Farisi susi bangma sia to. Birisan pogau'i tu sukaran aluk, massambayang. Ia, mi dio lu to lalan bisa napa'petiroan kumua ko to lantuk lan kapassambayangan. Apa diona penggauran tu natiro mata, ia tae' dio to Farisi sia to Yahudi. Apa ullendu'i pekutananna Nikodemus, umba'rui pa'tangngaran sia pa'inanna. Misa' to untoei passanan, misa' to pangulu to Yahudi. Apa moi raka na tae' napemalesoi pa'basanta nina kumua apa sitaru'na umba susi pebalinna Nikodemus to namangka Puang Yesu umpokadai? Apa bisa ditiro kumua matumbai na tontong bang mekutana te Nikodemus, umba la dipokuanni tu apa tu, umba la susi dadinna sia senga'-senga'na. Napamata'ta Puang Yesu kumua, inang sipatukomi la didian pole. Natantang Puang Yesu kumua, kamu para tu gurunna to Israel, na tae' missenni te ianna te. Natole napemaleso Puang Yesu tu kada kamanassan lako Nikodemus. Umpokadai tu apa naissan sia nakatottongi tu apa natiro. Apa moi raka na tae' napatonganni. Apa iatu napokadanna Puang Yesu lako kalena, kumua, umba nakuanna ma'din bisa untarimai. Moi raka kumua, apa tu napokada Puang Yesu, tu ianna te lan te lino, umba nakua tae' natarimai, apa pole raka ke umpokadai umpolen tu diona kadatuan suruga. Ke kupokadangkomi tu diona suruga, ma'apai ammi la umpatonganni? Apa berusaha tu Puang Yesu umpamaleso kumua, moi misa' tau tae' nakendek langngan suruga, sangadi iatu mangkanna songlo' dio mai suruga, iamotu Anak rampan di lino. Umpa'peissananni kumua mindannara te Anak rampan di lino, iamotu kalena Puang Yesu. Kumua patunna kasaenna lan te lino, naurunganni Puang Matua Ambe'na umpa'kamaseanni Anak tungga'na kumua anna minda-minda tu umpatonganni, tae' nala sanggang, sangadinna la ungkabu'tui diona katuoan sae lakona. Misa' te aya' biasa bangmo tarangi sia tappa' la mate bangmo. Yohanes 3 ayat 16. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan Anak yang tunggal supaya setiap orang yang percaya tidak akan binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Natolepa napemata'ta Puang Yesu. Belanna iari nasuai Puang Matua tu Anak rampan tama te lino, tae' kumua anna pepengkunganni, sangadinna kumua anna karimmanni te lino. Tomatuangku sia siulu' kombongan, kita digente' torro ma'patongan, parallu tontongki' nenne' la melada', la untiroi manassana, la umba'rui tu diona mata kapatongananta. Moi raka kumua te Nikodemus misa' to Farisi, pangulu to Yahudi, apa buda tu tang nalambi' pa'tangngaran pa'inaanna, napemaleso dio mai Puang Yesu. Saba' buda tu a'gan lan te katuoanta tu tatammui kita lan te kombongan, kumua iatu umba'rui tu mata kapatongananta ullendu'i kuasa Penaa Masallo'na Puang Matua. Iamoto nakuai Puang Yesus ma'kada kumua ianna tae' nadidio' dio mai Penaa, Roh Kudus yang telah dicurahkan kepada kita untuk selalu membaharui kehidupan kita. Untuk sungguh semakin kita memahami dan tahu, mengenal siapa Yesus. Apa patunna nasoi Ambe'na tama te lino kumua tapotetei kita torro to ma'patongan unnappa'i tu diona kasalamaran. Kumua tae'ra nasae punala, tae'ra nasorong punalai Ambe'na te Puang Yesu. Apa tapotete unnappa'i tu diona kasalamaran. Iamote tu tontong la umba'rui tu diona mata kapatongananta kumua tae'ra natorro sala tu kapatongananta lako Yesu. Tae'ra natorro sala tu kauntarimanta Yesu mendadi Puang sia Juru Salama'ta. Belanna takanappa'i kumua iamo umbengki' lan kasalamaran, ullendu'i kamparrisan, ullendu'i kamateanna. Totemo lammoki' minggu ma'penduan, tanii unnannunganni diona kamaparrisanna Puang Yesu, ulla'bakki' dio mai dosa sia kasalanta. Den tu kain dipasang nina, da'duamo dio, battuanna kumua lammoki' te minggu ma'penduan, minggu Prapaskah yang kedua. Dolo dikua minggu sengsara. Menghayati Yesus yang datang ke dalam dunia ini menjadi jalan untuk mengubah kehidupan kita, selalu membarui iman kita untuk sungguh-sungguh yakin dan percaya. Tidak sekedar kita disebut sebagai orang beriman, tetapi sungguh kita yakin dan percaya. Takanappa'i, takanassai kumua iate diona kapatonganan lantuk, iamo la umbaki' lako lalan kamanapparan, lalan kasalamaran tu nasorong maki'. Maikomi tatontong ussorong tu mintu' a'gan sia katuoanta langngan Puang Matua. Kumua lako kita mintu' to naponnoi kuasa lu dio mai Puang Matua, la tatiro, la takanappa'i untiro sule tu diona a'ganta, kumua kita te to tontongki' sipatu la umpudi sia umpakala'bi' Puang Matua, sia tontongki' la mendadi passakke, la mendadi rongko' lako padanta torro tolino, lan kapatonganan lantuk langngan Puang Matua. Marassan tanannungan inde kadanna Puang Matua, tontong la umba'rui diona mata kapatongananta, la nanta'ki' penanianna ambe'ta, Pa Tawenan, marassan unnannungi te kadanna Puang Matua lan te katuoanta. Ya, sebuah lagu yang kalau kita sungguh hayati akan mengantar kita untuk bagaimana sungguh kita datang kepada Tuhan, memohon, ya, pimpinan penyertaan Tuhan. Bersujud aku meminta pada-Mu, ya Tuhan. Bukalah mataku dan tunjukkan jalan kebenaran. Peganglah tanganku ini dan jangan Kau lepaskan. Bimbing Bimbinglah diriku di dalam hidupku ini. Cukup sudah noda dan nista menemani diriku ini. Cukup sudah jalan yang hitam yang selalu kulalui. Tuhan, dengarlah jeritanku. Janganlah Kau biarkan lagi. Tuhan, satu yang kuinginkan, berjalan bersama-Mu lagi. Peganglah tanganku ini dan jangan Kau lepaskan. Bimbinglah diriku di dalam hidupku ini. Cukup sudah noda dan nista menemani diriku ini. Cukup sudah jalan yang hitam yang selalu kulalui. Tuhan, dengarlah jeritan ini. Janganlah Kau biarkan lagi. Tuhan, satu yang kuinginkan, berjalan bersama-Mu selalu. Tuhan, satu yang kuinginkan, berjalan bersama-Mu lagi. Terima kasih. La mentamaki' pangimbo samalele. Pira-pira tu la tanta lan te kapangimboan, sola pira-pira tomatuanta tu marassan lan te a'gan kamabandaran, belanna diona saki ma'posanga-sanga. Ibu Kala Husain Perade, Ibu Betty, Ibu Penatua Juniati Bandaso, Ibu Erni Krismiatum, Bapak Musa Tambing, Bapak Deo Allolinggi, Bapak Asno yang selesai operasi di Palopo, Bapak Jerry selesai operasi di Rumah Sakit Elim, siambai denpa tu tang disa'bu lan te mangkanna kusa'bu nina, apa natandai naissan Puang Matua tu mintu' a'ganta, sia te mai tomatuanta lalu mintu' a'gan katang pa'belanna, sia mintu' te mai kombongan lalu pengkarangan sia passanan tu pantan-pantanna sorongni Puang Matua, sia pira-pira te kombongan ungkanassai tu diona passakkena Puang Matua ullendu'i tu kakeranganna umuru', sia pira-pira tu la diangkaran la dipogau' pa'kamayan lan te la dipatunna lako, la umpamatona'i te anak siulu' Jessica Meliana Salo, sia la dipassakke lan rampanan kapa', ke napoelo'i Puang Matua tanggal 19, sia siulu' lan a'gan kamasussan, iamotu keluarga Agustina Makamban, Ambe' Pakaboro' natambai Puang Matua lan mai allaan tangngana kombongan sia to ma'rapu. Diona te umpasakka'i 110 taunna kareba kaparannuan mentama te tondokta Toraya, tu tontong marassan lumingka sia tontong la lumingkapa lan te attu la dipatu lako. Tanggala' 9 sae lako tanggala' 18, pira-pira tu kaparannuan la diangkaran sia dipogau', sia to ma'parenta, sia diona te pembangunan tu marassan la diposara'. Ta massambayang. Inang manassa, o Puang, kumua buda te mai a'gan tang nalambi' pa'tangngaran pa'inaanki. Moiraka kidigente'mo to ma'patongan, apa ullendu'iri kuasa Penaa Masallo'mi, la umbengkan kakinaan kamatarrusan, kumua iate kapatonganan tu misorongankanni, o Puang, mendadi misa' kapatonganan lantuk mati' kalemi, sia tontong la diba'rui. Umpamanassai, umpamalesoi kumua inang Kamumo tu Puangki, tu mangka umpasalama'kanni lan Yesu Kristus, tu mangka misorong tama te lino. Ullendu'i kamateanna sia kamalimbangunanna dio mai to' to mate. Mendadi kamanassan lako kami kumua iamo kipotete untarimai tu diona kasalamaran tu misoronganmokanni. Tuntunni tu diona katuoanki lan mintu' a'gan tontong dadi sia kiolai, o Puang, kitontong bang lan kamanapparan kamengkaolan mati' kalemi. Den dukamoto, Puang, inde diona kasipulungan tu tontong misorongankan lan te kombonganmi. Passakkikan sola nasang, o Puang, lan umbangun te diona kasipulunganki. Sisola mintu' to miben passanan pa'kamayan, majelis gereja tungka sanganna, lalu mintu' pa'kamayan tu misorongankanni, la kami pandita, penatua, sia to ma'kamaya. Passakke umpamatoto'kan, o Puang, lalan te mintu' passananki, kumua situru' kaparannuan ma'din la tontong kiangkaran marampa' lan ungkamayai tu diona kombonganmi. Te mai to, Puang, te mai kombonganmi lallu ma'rupa-rupa tu a'gan katuoanna. Pira-pira te mai kombonganmi, o Puang, marassan untarima pandarana, la dio rumah sakit, la dio lu tongan banua. Passakke te mai pandarana natarima, o Puang, sia te mai pedampi natarimanna, kumua napotete tu diona kamalikan lako batang kalena, kumua pissan attu la maleke marampa' sule, la umpokale-kalena tontong umpatarru'i sia unnangkaran te mai mintu' pengkarangan passanan misoronganni. Ten duka, o Puang, te mai tomatuangki tu la nalua a'gan katampa' belan, belanna diona umuru'. Moiraka, o Puang, natampa' bela tu batang kalena, apa la tontong batta' sia bantang lan kapatonganan, matoto' umpengkaolaikomi. Tontong ussoronganni sia tontong ma'rannuanna mati' kalemi, o Puang, kumua Kamu Puang, tae' milamba'i sia tae' misa'bianganni lallu mintu' a'gan katuoanna. Ten dukamoto, Puang, kombonganmi tu la nalua a'gan kamasussan, belanna natampe to napakaboro' sia mangka umpakaboro'i. Pakatana ba'tengi, o Puang, benni kakinaan kamatotoran tontong pengkaolaikomi kumua, moi natampei te mai to napakaboro', apa Kamu Puang tae' mitampei sia tae' misa'bianganni lan katuoanna te mai siulu'ki. Ten dukamoto, Puang, tontong kipassambayang mati' kalemi, pira-pira tu diona pa'kamayan la diangkaran, diona passakke rampanan kapa' lako da'dua anak siulu'ki, Jessica Melana Salo sola Ryan Uken, ke mipole, o Puang, la dipogau' ke tanggal 19, sia la didio' sia dipamatona' lan kapatonganan te anak ba'tu siulu'ki. Kuasa Penaa Masallo'mi, o Puang, tu la untuntunni lako lalan kamanapparan, lan kapangakuan mati' kalemi, kumua inang manassa Kamu tu Puang, tu sipatu tontong kipengkaolai kipudi lan te katuoanki. Sia mintu' te mai rapu patumalinna, o Puang, umpasakka'i tu mintu'na ma'din dadi marampa' belanna pa'tunduanmi. Ten dukamoto, Puang, tang torro kipassambayang mati' kalemi lako te mai anak-anakki, lan attu kaloboranna, lan untuntun kamanarangan, tontong mipassakke, o Puang, miben kakinaan kamatotoran, tontong ussattuankomi, lallu mintu' tu naanga' pa'inaanna, kumua ke ma'din pissanna tu Puang la membua melo lako kalena, napake lan te attu la napatu lako. Ten dukamoto, Puang, ma'kurre sumanga'kanni mati' kalemi, pira-pira te kombonganmi, o Puang, ungkanappa'i sia ungkanassae lan katuoanna, ullendu'i kakerangan umuru' tu misoronganni, kumua mintu'na to Puang liu dio mai batang kalemi. Iamo to Puang te mai mintu' pengkarangan passanan tu mangka misorongan te mai kombonganmi lan lu mintu' a'ganna. Passakkei pamatoto'i o Puang kumua iate mai mintu' pengkarangan misoronganni o Puang ma'din la nangkarang marampa', tontong mipabu'tuan tu diona pa'kamase passakkemi napopake marampa'i lan te katuoan mikamaseanni. O Puang, tontong duka bangki passambayang mati' kalemi, diona misa' kaparannuan la kiangkaran kami mintu' tommi to ma'patongan lan te lili'na Toraya, sia iatu te tale'na male lan te kuli'na padang, ungkurre sumanga'i o Puang, 113-na kareba kaparannuan mangka misorong tama te tondok mikamaseankanni. Tontong mendadi kamanassan lako kami o Puang kumua buanna tu diona kareba kaparannuan ma'din kikanassai kisa'bi lan te katuoanki. Tontong lempan tu passakkemi sia pa'kaboro'mi o Puang. Sia tontong kendek lu langan te mai kasipulungan dibangun lan te tondok mikamaseankanni. Iamoto Puang kumua nang sipatu-sipatu tontong kikurre sumanga' kipole paraya mati' kalemi Puang. Karampoanna inde kareba kaparannuan. Mipassakke te mai mintu' tommi o Puang tu lan nakatan. La diona te mai mintu' panitia, mintu' te mai kombonganmi, lalanna te lepongan tondok, la iatu tassu'na male, umba-umbani titale' lan te kuli'na padang, ke ma'din o Puang pada-pada rampo. Kini tontong umpakende pa'pudian sia kurrean sumanga' mati' kalemi. Ten dukamo to Puang tontong kipangando mati' kalemi to ma'parentaki, lan lu mintu' passanan misoronganni, lan umbangunni tondok mikamaseankanni. La to ma'parenta, anggota dewan, te mai TNI Polri, lan lu mintu' passanan-passanan pantan-mantan mipatageranni, kumua tontong dadi karapasan, sia tontong la tibangun tondok mikamaseankanni, sangammi tontong dipudi sia dipakala'bi'. Te dukamo to Puang, tang toriki passambayang mati' kalemi, lan te misa' sara' la kiangkaran, la mposara'i te diona bangunan, la kini tontong unnangkaran pa'kamayan lan te kombonganmi. Mipassakkekan o Puang lan te mintu' la kiangkaranna, umposara'i te diona bangunan iate kumua na ma'din pisana tu la diposara' marampa', anna bendan kini tontong unnangkaran pa'kamayan sia kasipulungan lan te tangnga-tangngana kombonganmi. Iamo to Puang tontong kipassambayangan te mai kombonganmi siulu'ki tu pantan male lan te kuli'na padang, undaka' te mai kaletteran utan, passakke o Puang dio lu padang mambela, benni kamana-manan kakinaan o Puang kumua na tontong rapa', sia tontong sangammi napudi sia napakala'bi' lan mintu' allo katuoanna. Kurre sumanga' o Puang mintu' tommi tu ma'din unnala katan lan te kasipulungan kamenombanki melambi' totemo. Tomatuangki siulu'ki majelis gereja lan te kelompok pelayanan tallu, sia mintu'-mintu' te to mipake o Puang lan te kamenomban iate, la unnanta'kanni o Puang lan te penanianki, sia mintu' te mipopake o Puang lako te mai anakki siulu'ki, tu ma'din passiumpu'kanni lako te mai padangki tu toyang lan mai te tondok, ullendu'i te multimedia. Sia mintu' te mai to mipopake lan te kombonganmi o Puang kurre sumanga', kumua iate mintu'na kiangkaran o Puang, la napomala'bi' sangammi. Ke pantan sulekan dako' o Puang lako tongan banuangki, la mianta'kan o Puang lan kalingkangki kiparampo salama', na umba-umba kini, sangammi tontong dipudi sia dipakala'bi'. O Puang, iamo te tu passambayangki, iamo te tu kurrean sumanga'ki, iamo te tu pengkamoyaki mati' kalemi Puang. Mipa'de pagarri'kanni, mitarimakan tontong sae mati' kalemi, umpotetekan Puangki Puang Yesu, Puang Juru Salama'ki, Puang tu mangka unnada'ikan massambayang susitu nakua, O Ambe'ki dao suruga, dipakalaku na dipakala'bi' sangammi. Napatalu tu parentami, anna dadi pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan sasana kikande allo iate, sia pa'de tu sala budangki, susi kami umpagarri' sala to kasala lako kaleki. Sia da miorangkan diroso, sangadinna mipala'kan, dan aranakan deata bulituk. Belanna kamu tu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Kombonganta bendan sola nasang. Taperangi inde Petrona Katuoan Ba'ru, la tontong untuntunki' lan ullingkanni te katuoanna kamaseanki Puang Matua, tu nakua, mebalimi tu Yesu nakua ungkuanni, tonganna tongan kukua mati', iake tae'i nadidenan pole' tu tau, tae' nabelai untiro parentana Puang Matua. Amin. Kombongan masallo'na Puang Matua, malemokomi ullingkanni te diona katuoan pa'kamaseanna Puang Matua, situru' kapatonganan lantuk lako Yesu, mitarimai tu passakkena. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatirinaikomi. Na Puang mora umparrangingkomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Kombongan masallo'na Puang, la taupu'i tu kamendombanta lan te allo iate, tapenanianni tu nanian kurre sumanga', ullendui nanian kombongan 424 angka ma'pempissan. Naanga'na' Puang Yesu. Kurre sumanga'mo langngan Puang. Naanga'na Puang Yesu. Rampo randannamo tu kamenombanta lan te allo Minggu, Puang Yesu tontong urinding pala'ki lan mintu' allo katuoanta. Salama' allo Minggu, kurre sumanga'. Mangarang, mangarang. Amin.